Bonjour et bienvenue pour ce troisième cours de sifflet. Après le cours théorique, après le cours où nous avons travaillé le beau Danube bleu et ses trois pupitres distincts, ses partitions distinctes, eh bien aujourd'hui nous travaillons Carmen de Bizet. Sur ce morceau, il n'y a qu'une seule partition pour vous apprendre, vous êtes la chorale de siffleurs, mais le petit piège c'est que moi je fais le sifflet solo qui de temps en temps est vraiment tout seul et de temps en temps est par-dessus vous, des fois vous êtes tout seul. Alors ce que je vais vous siffler maintenant avec l'orchestre, c'est la partition que vous devez apprendre. Alors, apprendre, ou plutôt vous en souvenir et travailler, puisque c'est ni plus ni moins que l'air de toutes les paroles sifflées de Carmen. L'amour est un... ou alors, prends garde à toi, enfin, ce que tout le monde connaît en général. Et n'hésitez pas à retrouver l'air original pour vous le remettre en tête si besoin. Mais tout de suite, démonstration, envoyons l'orchestre, je vais vous siffler votre partition et vous donner quelques indications pendant la vidéo. Allez l'orchestre, c'est parti, voici Carmen. Vous vous soufflez, vous vous détendez, rappelez-vous les exercices. Attention, c'est à vous. Là, c'est moi. À vous, attention. Sur les trois notes, il y en avait quatre. Attention pour le final. Voilà en gros les indications. Oui, quand je dis trois notes, en fait il y en a quatre. Hein. Oh, c'est pas très grave. Voilà en gros la base de ce que vous avez à travailler. Moi par-dessus, je vais apparaître, disparaître, et avec l'orchestre par-dessus, ça va être un rêve de siffleur qui va se réaliser. Amis siffleurs, travaillez bien autant que possible. On se retrouve très très vite en chair et en os. En attendant, bon été et bon sifflet.